Kardom, neli men ke Thare Borlong Kipator. Nelitum pini Kabonda Tungjang akorte bangkethom atum do, lasi ili methang jongjong arleng alam along kengsang alam mate areng kelok alam pajudunde pin pen kosonsi kachingki kachethan nangji ma pu apor jumhek along pen ko-ansi itum kethapon un-edetji ma mate kethapon pe pin pen laso alam itum korte bangkethom kachihu chiput along langpon iktha. Kardom, donmarli atum. Pini nelitum la arjan mate amohor kapaklang ke, ili Karbi atum langdamlote emethang alam ke chingki kepinlo. Ba kachingki along pusitame ilitum kengsang aso kalite ha areng kelok aso atum alam pangvoi pondedet. Lasi nelitum pini ladak Facebook Live along pen kapaklang ponji ke lapu helo. Nelitum pini arni kangsam apor nelitum kulat kedam ahut mathalo. Pini ke la-an apor ke la arni kangsam apor an ke nelitum Karbi alam choklim pensi chingki pulo. Anke nelitum chikroilo, bonsitame nengduk meme alam nelitum along tin sitame nelitum Karbi alam along kengsang alam kalitangke hala areng kelok atum alam pangvoi pondedet. Lasi nengdukpik chenam nelitum ta. Athema arnisi vet nelitum choklim an nengji un-e tangke nelitum lake nengdukpik mate nelitum Karbi akhei atum along isi kechokche pik angtheklo pusi nelitum pudamji. Keviri angthek. Kalang keviri angtheklo. Tangte neli men ke Thare Longkiram Thangchu pu. An alanglitum ta amen pachipu iknon na. Neli men ke Thare Jutang Timung pu. Kardom, neli men abang ke Thare Nihang Timung. Nelitum pini kedam ahut ingnek meme alam lo, nelitum komat ma Karbi alam chokche kaningje chokche putangke nelitum abang ireng hu chepaso ya abang. Sitame ahok alam lo lake, nelitum chelang nanglo, anuttin ta bangkethom ta nelitum korte bangkethom ta areng keso atum abang ong na. Lasi la abang ke kangnek ta kalilo, kangnek meme alam ta kalilo. Bonsitame neng-oi meme alam lo nelitum. Arnisi vet nelitum nengji un-e putangke therak meme alam lo lake. Lasi nelitum pini pen dak Facebook Live along sitame la nelitum Karbi do-an along an kapali kangtung alam ke lapu helo. Un-an sitame nelitum Karbi alam kaningje pachoklim pen ko-ansi ningje thekji ma la abang nelitum chelang ponver nangji. Bor-i ponsi nang. Oh, lasi aphrang tame, nelitum sitame un-an ke. Bor-i ho nangpon lasi. Lasi non nelitum manom so philote nangtum thek pon nelitum along chihut chiput padoi lasi hadak lang pon iktha. Kardom. Oh. To tangte non nelitum korte bangkethom angbong nelitum chihut chiput padoi ponpo. Nelitum ta non kapakeng pon si chingki bom lasi, nelitum alam abang asap England chet nang naklo lasi. Kethekthe apotsi nelitum ta England chetlo. Kabor-i. Kabor-i si non ta ningje bom apot. Lasi nelitum angbong non chihut chiput pangcheng ponpo. Aphrangsi neli karju kangtung ke lapu korte Nihang nang-arju kangtung ke ison alam. Rong along, nelitum arong ta thek among lo. Rong along kedo atum ke sarmar atum lapen ha sarpimar atum sitame konat pen tong e lahai kengsang alam kalite hala areng kelok alam atum pangvoi kelong pon de lapen pangvoi pondedet. Lasi nelitum langdamlo, kechokche ke ilitum angtan kacharli kevang atum si kechokche ma pu, athe ilitum along along dampo. Hadak itum kacharli dam, kacharli dam adim along thekdam longpo, ilitum Karbi hadak kacharli tang atum ta lason kengsang alam kalite, ya, areng kelok alam pangvoi pon kungpo, ilitum ta ha rong chedam lote lason thot ningje dampo, rong aso atum ta ilitum aphan ha idon arap atum ta nangthek longpo. Lasi ilitum alongsi nangcharlidundet titilo. Di korte. Lasi langdamlo te, ajahak asarpimar atum sitame, ketok kelang abang thekthepin sitame, ba kengsang alam thekthepin sitame, ba hala, kene, areng lok alam thekthepin sitame, latum pangvoi ponjai titi. Lasi ne, nangtum bang labangso alam si kaningje ning hang kabor-idun thurong. Bor-idun thurong. Lasi ko-an la nangpu nangpu nangkarju lasi nangtum nang ko-an ma na bang than rat than than ko tha. Korte labangso alam abang ke lalo. Nanglitum arong dia dilo ke nelitum arong amat sita chetheklong lorlo. Achitim mate la rong aso sarmar sarpimar pangrumpet achitim. Amukhan ke achitim anta susidat na. La-an ke methang alam chethek pameme pinlo latum abang ke. La angkur ave alam sop mane paju pon-et. Sop ke lata. Oh, lata chokche, chokche lang lata. Sop. Keng pon pon mi aphansi tum lo. Lata. Semar lo. Semar lo. Lalo. Isi pu ma achitim percent aphan nai kosonlo Karbi pen mane. Achitim amukha abang ke. Mukha ta chok nangkokpo. Amethang alam chotini detlo. Chotini detlo. Bule pupe sita penang an ke chotini detlo. Chotini detlo. Kalang lo thekdam longlo, lapu korte ahin aphan ta avelo laso alam thot. Ane nangli thek, ko-an thekdam longlo, lasi than do tara. Nangtheklo, Hamren ha sita la neli rong, Hamren ya, lake angton. Kadokave amonit atumsi chotini det thakthak ateng lo. La, la. Hamren abang e. Nelitum lapu neli kepu Amri anat pen, Amri ka apu Umswai pu adim pen, Umswai pen bang alam pen lo, neli ke Sangtilangsopi. Sangtilangso. Kalang. Lasi hadak ta aphrang ke son kali neli, neli ta chinidam wes tame thekdam longlo. Hadak ta non aphi ke chelar tanglo hadak ta. Hala inglong along ta, inglong langme-o pusitame, atum ta scenery langmepik pu sarpimar atum ta, neli ta ingnek gonhing neli kedam si long ma pu ta. Anta hala angtan, halatum angtan pen dampo, kacharli dampo dak chi rong kiri chini da, chi charli dun den tilai ni. Scenery pu ke, chinidamne, chinidamne. Seta, aso alam si charli dun den. Titilo atum. Aya atum na pupu. Nangphan nang explain po, pu titi ma titi hadak ta rong tani, andam ko ba. Jo, ada lang he, sarpimar atum. Borong, puan ye bukan mati. Lake chinine pelo. Borong mane don-ong aphansi borong mati. Non ke laso alam e, hangjo lo, borong, sarpimar. Don-ong abang ke. Don-ong abang ke berdet teng. Borong. Hanrong, gitu. Lalu kalang lo. Si lam mati. Kalang lo. Ilitum, teng lo. Ilitum la. Non ilitum ui, ilitum sitame angtan kedo atum sitame. Non charli bom, charli bom atum sitame hedi. Ilitum hala non isi itum non non pupik hedi kacheso pu hedi. Hala ta lang nangte kacheso pu ke neli ke lake Karbi alam kali nasi kali. Ave. Ave. Lake hala areng kelok alam nangke tusho pu hedi. Kachepaklang sama he. Tusho pulo. Hadak pensi la, oh lake chepaklang ong. Oh, lake cheso ong, pu amatsi hadak cheso, cheso, cheso pu amat hadak lang, amat cheso pu amatsi, itum kenong keng ya, nang nang amatsi, ningje ra lo. Cheso. Nangje. Hala, oh. Abinong. Abinong kalidet sitame nonke ningje pondet tila abang ke. Ko chesak det. Oh, chesak det, nangdet lo. Lahai abang ke, itum chokche ulo athema. Itum hala kechoklim alam nang tini det sila. Akimi alam si itum. Kene, angkur ave alam si ako. Kene lo mati di, lasi. Anke non lam pen nang ipu he korte hala bor det abang hedi. Lata bor puta lata English alam lagi. Chameleon no. Kalite la. Sama puji chameleon si pudampo he. Chameleon. Oh, chameleon si pudampo. Laso puta lata non ke ha rong atok anta, sarpimar kesar atum anta la abang ke bor det abang ke ningje det lo. Lasi non ilitum uve kimi atum abang ke isi abang ilitum, khei aphan kachinghon jongsi do pu tangte ilitum, along tin ke tangho khei kachesong ne dun thekthedet tahai mene. Anuttin ke. Sap, sap, oh, sap, sap, kachirap, chirap seroi lo na. Lasi nelitum laso mo kene, lam arjan lo tanglo. Nelitum la kapaklang ke lasi nelitum uve kimi atum jat sim na ke nelitum uve kimi atum di. Nelitum abang ke la kachingki, emethang alam ke chingki lote, nelitum abang ke choklim alam ne chingki na. Karbi abang ke chok, na chokche pusitame itum. Methang angbong. Oh, methang angbong chepakeng pon bom nangpo. Bor-i pon bom. Bor-i pon bom nangpo. Bang akhai alam ningjedet pen. Oh. Methang alam. Chiningje ko-an ma hedi. Lasi pini nelitum laso kapaklang ke. Nanglitum jongsi arnisi angbong, jirpo jirpi angbong nangtum kengsang alam kali tangke, areng kelok alam pangvoive pin pen nanglitum chingki un ma un-e ma, mate ko-an ma un nangtum chelang tha. Chelang ik tha. Chelang ikvek tha, lasi nanglitum jongsi chelang, lason chingki pen nangtum, lason chelang ikvek pen si nangtum jongsi, oh, un-edetlo tangke nangtum dak Facebook Live along sitame nangtum video pusi chipu thu level ke non ai. So no, hala, alam arjan bang, alam arjan bang paklang no. Lasi laso si nelitum nangchiningri lo. Lason le itum klem ikbomlo tangke ilitum angbong sitame. No. La rek rok tok bang dopo lasi. Ilitum kadokave sitame chingkipo pusi nelitum laso paklang iklo. Lasi no, itum dong pini pu lang. No, non he jong itum ta chokchedetlo. Oh, chokchedetlo. Oh, lason lo lasi. Lasi vang chok le lo, lasi, lasi pachok pon bom nang. Pachok pon bom nang lasi itum ta kabor-i lo, laphan si itum ta. Nelitum abang ke proman la proman pon-elo la abang ke. Oh, la proman pu ta la ta bang alam helo. Proman pu ta bang. Asat chelang-elo. Asat, asat, asat pu ta pu asat pu ta ya. Asat pu he. Asat chelang pon-elo pon pon ta. Nelitum abang ke asat ta chelang pon-elo. Oh. Nelitum arnisi ke akelam lo. Nelitum kene hong kedam hedi. Apor kene nepin apor an nepin damre. Nelitum dak pen hong bar te nelitum Karbi alam choklim pen chingki pon nang pu damlo. Anuttin ta ereng, chokchelo ta ereng paso ba pu ma, tim pen than nangthanlo lasi nelitum abang ke, lai, ibang abang ke surup grap abang ke teng. Lasi nanglitum sitame lang pakara, matha munthi pakara, asap det ilitum labang. Khei kachinghon alam pen. Alam angkur kachinghon. Alam angkur kachinghon ilitum jutang jubat kachinghon pen ilitum kene lahai jat agak kethe ahormu le itum chira bonde sitame la. Lam kene kachingki abang hedi ilitum choklim pen anke bor-i pon nang. Laso apotsi ilitum bangkethom, korte bangkethom ahin pen sitame nangtum aphan choningri lo. Lapen adusu nelitum choningri kangtung ke nanglitum labang ington ingden nangrelo, nelitum mata ington dikelo. Lasi un-an ke laso non nelitum kapaklang, laso nangtum ta paklang bom te choro parji. Lapen kachoro nangji alam lapulo la alam aja nangkene abang korte jena Borlongki Pator. Lasi alangliphan sitame nelitum bangkethom ahin pen choro parlo. Nelitum aphan lahai mohor nangkene along pen nangcherapdun apot. Lasi kadokave sitame aphan sitame nelitum lapu-an si lam nelitum lam adan sa kangton iklo. Lasi kurvangthu pajirlo.